Isa haino hai wanajakna koktoma social media o kasawi phaika mondalkot ni chitrakoot ni kaisa thaio khoroksa bwrwi tei chola kaijakna ni koyegon ta swkang beauty parlour o thangui o kaijakna ni bwrwi ni hamjakma chwla o hamjakma chwla baino a parlour o sindur phuljak yango hingkhe koyegon ta swkang no bini kailai bari o video viral wngkha social media o baksa baksa kheba nugui mankhana baksa baksa kheba nugya phano wngui mankhana o video viral wngui thangmani yagulo lokrokni mar kheno comment nungnani mankha kaham hamya emon je gonna social media o nugjagui phaika obo filmi katha yakibe script ni slaiphano kora khlaiui kaijaknani swkang mandamni khariya sani parlour o se borok kaijagui paikha sindur phului belai kheno wanajaknai koktoma social media o kasawi phaikha kaijaknani bagui yago mehendi phuljak swtui phuljak aboni slai swkang nogo hingke to sehena yakeba ben baja tamlaijak kham rok yango gan rok bo tamlaijak tei sadini joy to taiyari rok khlailaijak mandap rok puja pat rok khlailai tei nogo kwbangma guest rok bo phaijak o kailaipari o attend wngnani tei nogo kwbangma borok rok bo taiyari rok khlaijak kwbangma emang rok no tüiui tei bumabo phabo o emang tüiui nugjak je bongni bwsajakno kai rohornai a salo tei kaijakpai ako bai bongni mokolni hakchal thangui bwsabwtui wngui busuk bwsano bo nugnani klaiano o emang rokno tüiui nugjak bumabupha amono karui o sadio je rang khorcho nangma rok oborok to norok po saimanna lakh ni byapar o rang rok no khorcho khlaiui bumabupha kainani bagui taiyar khlaijak phiaba yango hingkangke kaijaknani swkang bwrwi sajwknani bagui bridal makeup nanani bagui beauty parlour o phaikha sajwknani bagui phiaba ar jagao no bini premi eba kheba bini boyfriend hamjakma chwla bai malai no ar jagao borok beauty parlour ni joto staff ni bwskango tei bwrwi kwtalni logi thangnai boni relatives ni bwskango no dadak sitak sindur tei barmala rok paltoklai ar jagao no sindur rok phuljak sudu horno guriui eba kheba mandogo simise gurinani tongsio ar jagao no borok barmala rok paltoklai sindur rok phuljai silaikha abobo parlour bisingo belai kheno malangsajaknai koktoma ayang faising hingkangke boni bhara dia kheba chulani song ongkhornani bagui gari kalaijak phiaba yango omo kahai kepleti jorao no bwrwi decision nawi paikha je alada kirima sinja o mamla rok puila hingke to police ni file jora no kwcharogui tongmani phiaba police ni file ni hoite kepleoi tapuk hingkangke o mamla social media o spread wngui tongo obo hingke khoroksa bwrwi ni koktoma bini umor 25 boshor khoroksa chwla bai boshor relationship tongjak phiaba bumabupha naiya je o chwla bekar bai kainani aboino borok boni nokni borok rok tei relatives parijan rok o bwrwini bagui chwla naitukha government job khlai tongnai o government job khlai tongnai koyekdin ni borok se bobai sini laiya nobo nuklaiya kho phiaba boni o boyfriend bai hingkangke bosor kwrwngjak sinilaijak relationship o tongui haike bo o boyfriend no kagui o senior nugya borok bai kaijaknani muchungjakya phano bumabupha yango jobojosti force khlaimani bagui gosinani nangkha gosiui yango chwla hingkangke o kogrok no khnaui ayango belai kheno biprajak tei thwinani kogrok bo sajak phiaba bwrwi paithago hingke uansukha o bosor relationship no jesa ke phano narakna nangnai koyekdin ni borok sini laimani obo paile ang kaijagui mangla khinui paithago parlour o thangpro hingke no bini premi ba call khlailai malailaikha tei ar jaga no barmala rok paltoklaiui sindur rok phulaikha hingke norok obo kahai story rok no tamo sanani muchung obo kahai appreciate rok no kaham de hamya comment section thangni comment khlai salaidi oro o bwsajak kaijaknani dijaya nakeba bumabupha obo kahai ke senior nugya borok government job nai kaimani।